Baen amang parmusik, laho mandapothon sijalo tintin marangkup ma raja ni hulahula nami. Horas. Horas. Dia do marga ni tulang ni hela nami on? Marga Ambarita, raja nami. Mauliate ma. Horas ma tutu di hamu haha parhundul nami marga Ambarita. Haha parhundul, di angka las ni roha, di naung magodang anak di jolo nami, dohot nang gabe hela nami bere ni raja, bere ni haha ni parhundul nami. Godang hujalo hami sinamot ni borunta i haha parhundul nami marga Ambarita. Di siala ni ndang pulut roha nami na patuduhon sisada boru hita hanon tu joloan on. Hami ma antong sipangintubu, hamu ma sipaidundun. Molo adong angka ulaon marsogot di raja ni pamoruonta marga Sitanggang, hami ma di jolo. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Haha parhundul nami, sinamot na godang na tajalo hami sian raja ni pamoruonta marga Sitanggang, na patuduhon sisada boru hita hanon tu joloan on, mansai godang hujalo hami. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami tu hamu haha ni parhundul nami, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami tu hamu tulang ni hela nami, na sada parhundul hita hanon tu joloan on, di jolo ni marga Sitanggang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma inna roha nami, hupasahat hami ma. Anggi parhundul nami marhitehite ulaon di sadari on. Ro hamu tutu tu jolo nami na pasahathon songon sinamot ni borunta na gabe boru Ambarita di tongatonga ni bagas nami. Las ma roha nami situtu na patuduhon sisada anak sisada boru hita marhitehite tintin marangkup i. Jadi sidohonon nami songon tulang ni na gabe helamu, hami i ma marga Ambarita. Songon dok muna i nangkin tutu di angka ulaon tu ari-ari na mangihut, tong ma ingot hami disi. Molo hamu di jolo, hami ma hape di pudi, molo hami di pudi, hamu ma tutu di jolo. Asa songon dohonon ma, songon nidok ni hata ni situatua. Napuran tanotano ma inna, rangging marsiranggongan. Pininta ni ulaonta sadari on, naung gabe sisada partubu, sisada anak sisada boru hita marhitehite tintin marangkup i, tung pe badanta padaodao, sai tondinta i ma tong marsigomgoman. I ma tutu. Suang songon i ma nang di hamuna berengku dohot di hamu ito boru. Nunga tahalashon ulaonta sadari on di na mamungka parbagas pardongansaripeon hamu sian joro ni Tuhan i. Jala ditauduti muse di na manggarar adat na gok hamu tu hulahulamuna Sidabariba. Hami pe tutu tulangmuna taruli disi di angka adat i. Sidohonon nami songon tulangmu bere Freddy na dipangke tutur di angka amak rere anak ibebere, na berengku ma tu na gabe anakku. Mambuat boru ma ho, tung boru na asing pe i, tong do i hot boru ni tulang ninna. Nami marhitehite tamiang nami di Tuhan i. Sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na denggan, na hasea, na marhabiaran tu Tuhan i hamu tu joloan ni ari on. Di bagasan tamiang nami pe boanon nami ma hamu. Suang songon i nang do ho ito boru Sidabariba na gabe boru Ambarita na marhitehite tintin marangkup i. Mulai sadari on ito, molo di jolo nami, di jolo ni tulang ni on berengkon ho ito, gabe boru Ambarita ma hamu. Dohot lapatanna disi di pardongansaripeon i. Molo tung adong pe angka parsalisian, alai sai dipadao tondi ma i, tongka ma adong nian. Molo tung adong parsalisian na so boi tarponsahon pingkiranmuna, so tung gabe mangalualu parjolo hamuna hu anggi partubu nami Sidabariba. Na rap situtu do roha nami na ingkon parjolo ho pasahathon angka na pojok na di rohami tu tonga-tonga ni bagas nami marga Ambarita, na gabe boru Ambarita, i ma tandana na gabe boru Ambarita ho di jolo nami, ito. I ma lapatan ni tintin marangkup i. Jadi gomos situtu do roha nami, ito. Na ingkon hu joloan ni ari on pe tamiang marsimangan hita, jala di tamiang nami pe boanon nami hamuna. Tong ma sada rohamuna di na mangalugahon rumah tangga naung dibungka hamuna sadari on. I ma sidohonon nami, ba songon nidok ni hata ni situa-tua i. Jadi songon nidok ni hata ni situa-tua ma dohonon, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat hu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita saluhut mangolu di marga Sitanggang, di marga Sinabariba dohot marga Barita, jala gabean jala horas-horas. I ma sahat ni hata sian hami marga Barita sijalo tintin marangkup, iuduti hamu ma marga Sinabariba manang na. Maksudnya, itu ditempa. Iya, ditempa ini. Enggak ditempa. Yang udah di sini. Tapi mintanya apa ya tukangnya? 150 bermain. Tukangnya. Karena kakakku dulu, dia kan pernah dulu di toko emas kerja sama tukangnya, makanya kami ambil di Tarigan kan begitu. 8.900.000 waktu itu, Pak Mayang. Udah situ semua sama tukangnya. Dos roha nami dohot haha parhundul nami marga Barita. Sisada boru hami hanon tu joloan on di tonga-tonga ni marga Sitanggang maradophon pangolion tu marga Sinabariba dohot haha parhundul nami sijalo tintin marangkup ni hela nami. Asa marsiolop-olopan hami di naung sisada boru hami hanon tu joloan on. Baen ma jo amang gondang tintin marangkup i. Santabi ma amang, amang Raja Bolon. Santabi ma inang, inang Soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon na laho pasahathon tintin marangkup on na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasu-pasu. Dangka ni haudulan, baen panjomuran ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Santabi ma amang, amang Raja Bolon. Santabi ma inang, inang Soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita on. Santabi ma amang, amang Raja Bolon. Santabi ma inang, inang Soripada. Santabi di hamu na liat na lolo, sai horas hita on. Weh! Horas. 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 Jadi mauliate ma. Didok natua-tua ni tahu mual tio binaen tu panuhatan, baen damang gondang sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu panggabean. Horas. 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 Horas ma tu tingki. Sai horas.